Fel rhan o'r swydd, byddwch chi'n cynorthwylio'r tîm datblygu ofn chwilio am diroedd, cynnal archwiliadau cynnar, apwyntio tîm dylunio, goruchwylio broses cynllunio, apwyntio contractwyr, goruchwylio'r safle yn ogystal a sicrhau bod ni'n cael yn union beth da ni eisiau ar ddiwedd y dydd. Fel rhan o'r swydd, ddim yn unig fyddwch chi'n magu hyder, yna hefyd gyfle i ddatblygu sgiliau proffesiynol a personol. Wedi 2 blynedd o dan hyfforddiant, bydd yna gyfle i chi ymuno â'r tîm datblygu yn barhaol.